Bele bafieti bundu dibele ko, babele tangu bundu dia ba Zéphirin. Kani ta debe ko bundu dia bavili. Bakongo, beri sambila, ba Simon Kimbangu, beri bingula muna. Me bu ndieri wa fioti, nkaka ya meno ya nkaka ya nguri ya mama. Kuna keri kwe sambila kuna, kwenda kutuka ku Bakongo vers Auguste Bitindu. Kunga beri tanga kuna mu Tikongo beri bia tangila ka tusa. Donc ni muntu fweti tu karila, ta karileno tikulu tia bambuta ze, tia bankaka zeto. Tia sa tu sisila bankaka, ngati bitini bio bieko, bitini bio bia tunwanina. Bitini bio tala beto ka tuta bingula bankaka zeto ko. Bitini bio yandi bu kabaka bio. Mais beto tamana bingula bankaka zeto. Tamana kala mu lusansu lweto. Yandi kabâ na luve ko mu kwe bwila bitini bina mu hana bio ku bamindele. Bio bia basa bwila ko, ka basa mana bia mana ko. Bakaka ni ko bitini, bizingu bia sala. Donc, tio ti kata kwe nwanini ko, tio ti kata kwe tombe ko, kamana tia baka, tio tia nzawu ni tio kata kwe tombe, ne nzawu yo ni yo kata kwe tombe ko. Tio kamana tia baka, buna mpasi zazingi. Donc, beto ni beto tufweti sa ngolo mu nzo zeto. Ka bakwiza tukanga nsinga ko mu nzo zeto. Ni mo tufweti sarila tikulu tieto. Ni mo tufweti bingula bankaka zeto mu nzo zeto. Ka tutina ni nsoni. Mwana ni mwana wa Kongo. Mpimpa avo kabwa tolo. Bingula bakulu. Bingula bakulu ba mwela Kongo. Bungu lo ni lusansu lweto. Ka tutina ndi. Ka tutina ndi. Tamana tina, buna ni tiati. Taseno butindi. Taseno butindi. Parce que nzingu ka wusiri wa mata ko. Nzingu weka wa timpeve. Nzingu weka wa timpeve. Beto tamana bika mu bingula bakulu beto. Ah, buna ni mpasi. Taseno ngolo, taseno butindi. Makanda, makanda mamansoni ya ntoto. Ti basarila ni tikulu tiawu. Donc, batata na bamama, bampangi na bayaya, nzingu wuta yôka ku le Pool, wena nzingu, wena nzingu wa timpeve. Nzingu wuta yôka ku le Pool, wena nzingu wa timpeve. Ka wena nzingu wa mata ko. Wa mata tubatiri beto ka twena na mata ko. Amba ka, ambe bata mu koko kakenge, wuri kanga babansoni. Mata ni yandi wena mo. Amba ka nge nzingu wa ngo, ka wena wa mata ko. Nzingu tabela mu lusansu lweto. Bu tubela mu lusansu lweto yandi kabâ na ngolo ko. Donc, nsamu wusiri neto, takaleno mu lusansu lweto. Takaleno mu lusansu lweto. Tamana duka mu lusansu lweto, buna bu tumona mpasi kampe tisala ni nkumbu kwa, ti Bakongo beri baka ha we. Bakongo, bo batarisaka kuna ku Mbanza Kongo. Bungu bo batwe babansoni ku ntoto wa Kongo, batarisaka ku Mbanza Kongo ko. Bakaka ku Bénin kwa batarisa, wa tutokolo ta. Bakaka ka ko, bakaka ku Papouasie, batarisa. Donc, bo batarisa kuna ku Kongo dia Ntotela, ni bawu bana. Fweti bingula bakulu beto, ba Simão Toko, ba Ta Kimbangu, ba Ta Matsoua, ba mama Vita Kimpa, ba mama Mafuta. Ni bawu bana tufweti bingula. Ba Ta Nzungu Malasu. Ni bawu bo tufweti bingula. Tala ka tusiri a bo ko, buna ni mpasi. Ni mpasi. Nzingu wa ku le Pool, weka nzingu wa timpeve. Parce que ti kata kwe tombe ko ni bitini, bitini bia mvita. Bitini bia Kongo, kakanga bia nsinga, kabaka bio. Ngatu kazakala, mankululu, o ntoto wa Kongo. Ngatu bala bana mpe, batudiata. Donc, batata na bamama, nsamu ni wowo wubele nani. Ka tusandi buzoba. Ka tusandi buzoba. Ka tusandi buzoba, bungu tala kani buna ndiri kate. Mu mbanisa, nkunga mosi nabele talaka wa Bundu dia Kongo, ni wowo tuyela mu yindula, tuyela mu banza, tuyela mu dimba. Ni hana tuzabila nti ha ntoto kanda kanda wena lusansu lwandi. Nkunga wango bo wutata: Tukamba tukulu a kanda di, bakulu bazaya mu sambila, ne Mpungu wa kubatwadisa, ye banunga mu nza. Ntemo wa zulu wakulumuka, ku makanda ma bantu babo, kanda kanda diena lusansu, lubabaka kwa se. Malongi bakulu ka basompa ko, nkumbu za nzenza basompa ko, mvuluzi miawu ka basompa ko, mu luzingu mu nza. Ntemo wa zulu wakulumuka, kwa makanda ma bantu babo, kanda kanda diena lusansu, lubabaka kwa se. Mvuluzi mia nzenza nge wasompa, nkumbu za nzenza wasompa zo, malongi ma nzenza mpe wasompa, ntangu yifweni vutula. Tukamba tukulu a kanda di, bakulu bazaya mu sambila, ne Mpungu wa kubatwadisa, ye banunga mu nza. Ntemo wa zulu wakulumuka, kwa makanda ma bantu babo, kanda kanda diena lusansu, lubabaka kwa se. Kanda kanda diena lusansu. Kanda kanda diena lusansu. Nge we mu kanda dia Kongo, tala kuna ku Mbanza Kongo. Centre énergétique ya nge yina kuye ku Mbanza Kongo. Nkumbu za nzenza wasompa. Mvuluzi miawu, sauveur zakati za nzenza, wukata sompa. Ntangu yifweni, vutula, kala mu tikulu tiaku. Bambuta batutêla nti kwe Tata Nzambi, vutula matondo ku lomba ntima. Ka lomba ku bakulu baku. Lomba ku bakulu baku. Lomba ku bakulu. Bwa bwingi tubatekele manima bakulu. Bwa bwingi tabazimbakana. Bwa bwingi tulendi kweto nzambi za bantu bo batukanga nsinga. Babingi mpe bafwiri vula vula ngonda yi ya novembre, bakatukiri ya ntoto, bazimbakana, bankaka. Nlemvo tutama lomba, nlemvo tutama lomba ku bankaka, tulemvokeleno. Bwa bwingi tayayana, ka tukariseno mu nzila eno. Tukariseno mu nzila eno. Tuyikeno ngolo. Tubakiseno. Twena mu mpasi. Yindeno tutambikiri. Ntangu basiri ntangu. Nitu bobu yinuka. Me tutambikilakeno. Tala muntu. Tala nduku. Wowe mu tikulu, ngatu katutelamasa. Bwa bwingi taluzimbakane, ka ntangu yifweni, yi tufweti kala. Mwana ni mwana Bakongo bo bele be mu nzambi zo zakaka, Yendeno tuhani ngolo be bahatu muni muna, babaka ngolo zi bakatukila hana zi bakarila mu nzila ya tikulu. Kwe beno bakulu tulombele. Tulombele kwe beno ba bisimbi simbi tia Kongo. Tulombele kwe beno ba bitini bia Kongo. Beno ha kati dieto tukeleno, ka lutuyambulandi beto kaka. Ntoto wa Kongo, ntantu wayika ni Nkongo. Tala Nkongo bata wa diata wuta mona mpasi. Kwe beno tuyawuri. Yizala tubakisa. Yizala tuhana ngolo. Ngatu tieleka.